Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabil azim, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Sadaqallahul azim. Sininna tau-tau malebbiku enrengnge silessureng-silessureng ke hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese raja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkana moha Puang Allah Ta'ala pasiruntu-runtuki ri lalenna iye onrong malebbi'e. Tennapodoi asiruntuketta ri lalenna iye essoewe, engkai mancaji saba, nawedding mancaji sarana mappallollo dosa. Amin. Sebagaimana yang dikatakan oleh Rasulullah, nigi-nigi sipulung-pulung mabbicara-cara yarega maringkalinga-linga ri tujunna agamae mancaji majelis maghfirah, onrotta mappallollo dosa. Makkutoparo paimeng salawa enrengnge topa mappassalama rikiringengngi masse lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebagai nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, teladan bagi kita semua, mamagi-magi nasaba engkata makkacciori ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancaji saba'i natu salama ri lino makkutoparo ri sri monrinna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge silessureng ke hadir. Alhamdulillah, saya pribadi merasa berterima kasih. Ini mungkin, apa namanya, pertama kalinya bersama dengan Majelis Taklim Masjid Raya, Muslimat Masjid Raya. Tetapi mungkin bukan pertama kalinya kita bertemu di tempat yang lain. Saya juga sering mengisi pengajian-pengajian muslimat di hari Rabu itu. Iya. Jadi, Ibu-ibu sekalian, apa yang kemudian perlu kita perhatikan pada hari ini, iyanaritu engkangetta tudang-tudang mappakkoi maggurui sitongenna, tennia bawang iye melo iliseri. Namo iye ko ilaleng aroi melo tu iliseri. Iya. Mokko ilaleng aroi melo tu iliseri. Pikkiri'e nennia atie, monri pi wettangnge. Iyaro pikkiri'e, assele'na iyanaritu amaccang. Amaccang. Iyaro atie assele'na iyanaritu akhlak. Iya. Na iya dua de nawedding ipassarang. Iya. De nawedding ipassarang amaccangnge nennia ampe kedo madecengnge sibawa ampe kedo tujue. Iya. Kecerdasan sibawa ampe kedo tuju. Iya. Nasaba sininna tau-tau malebbiku, biasa engka tau macca tapi de natuju. Biasa to engka tau tuju tapi de namacca. Iyana biasa tau tujue, ibu-ibu sekalian, maderri mappakere-kere. Tau tuju na de namacca, mappakere-kere tau mappakkoe. Magi makkeda mappakere-kere, biasa kuitane makkeda pole tegaki, nakkeda pole monri. Tenro ko melo, kada meka lo yolo. Tuju ro. Iye, tuju. Tapi kura-kura cedde. Makanya mau napappakere-kere. Iya tosi biasa te ko maccai na de natuju, iyana biasa makkasolang. Besar potensinya makkasolang to. Macca, tapi de namello tuju. Dan pada hari ini, sininna tau-tau malebbiku, orang-orang seperti ini, inilah yang biasa merusak negara kita. Inilah yang biasa merusak kampung kita. Jadi, orang yang berpotensi merusak negara kita itu bukan orang-orang bodoh. Tania tau orang-orang bodoh, bukan. Tetapi orang-orang pintar, orang-orang cerdas, tetapi tidak benar. Ya. Macca, tapi perilakunya tidak benar. Makanya itu sininna tau-tau malebbiku, di samping kita berusaha menjadi orang-orang pintar, yaitu berusaha tu mancaji tau lao tuju. Tuju akhlak e, tuju ampe kedo e, tuju, aga senna, pau-pau e, ucapan kita dan sebagainya. Tentunya itu harus diolah dengan hati kita, hati yang bersih. Nah, iyatu naro sininna tomatoa malebbiku sitongenna iyatu nita Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyatu nita Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabi ta sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Nah, Puang Allah Ta'ala de tu natangngai rupatta, cantikatta, penampilatta, gambara-gambara kessitta, de natangnga Puang Allah Ta'ala. Wa amwalikum. Anreng itu paeganna waramparatta, de natangnga maneng Puang Allah Ta'ala itu. Walakin yanzuru ila qulubikum. Tetapi iya natangngai Puang Allah Ta'ala, iyanaritu atitta. Wa a'malikum, anreng itu pa amala-amalatta, pangkauketta. Iyatu riolo natangnga Puang. Makessissako cantik-cantik tappa, makessissako macantik-cantik penampilangnge, tetapi iya poko'e iyanaritu macantik-cantik i atie, makessing-kessingi amala'e. Iya. Sininna tomatoa malebbiku maneng rengnge sellekku ke hari. Jadi ada dua fokus pada hari ini, hati nennia amala. Iya, hati nennia amala parellu ipakessingi. Iya, yang pertama iyanaritu narekko tu mabbicara ati, salah siddi sipa iya weddingnge halangi tau makessing atinna, iya weddingnge halangi tauwe solangiwi atinna, iya weddingnge halangiwi tauwe untuk mempunyai hati yang bersih, iyanaritu sipa iya engkae tuli sappai jana tauwe. Iya. Iya ko engka tau napuji ladde sappai jana padanna rupa tau, weh, iyanatu menjadi penghalang untuk kita menjadikan hati ini sebagai hati yang bersih. Iya. Maderri mi de napahangi tauwe makkeda iya ko ipoji je tu sappai jana tauwe, sitongeng-tongenna secara tidak langsung jata mato tu isappa. Iya ko ipoji bongkar i jana tauwe, aib orang itu, maka secara tidak langsung kita juga membongkar aib kita. Iya. Iyanaro sininna tomatoa malebbiku, makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tattaba'a aurati akhihi," nigi-nigi tau pojiwi sappai jana tauwe, mencari kesalahan daripada orang-orang lain, tattaba'allahu aurata. Puang Allah Ta'ala tu yang akan membongkar aibnya. Iya. Nigi-nigi tau poji sappai jana tau, Puang Allah Ta'ala sendiri yang akan membongkar aibnya. Makanya itu, orang yang suka mencari kesalahan orang lain, itu akan menjadi tidak terhormat, baik di dalam rumahnya, baik di dalam keluarganya. Iya. Iya, kita mui. Ya, ko engka tau poji sappa jana tauwe, itu akan berpotensi merusak dalam dirinya, terutama dalam keluarganya. De naihormati ko anakna itu tauwe. De naihormati ko wija-wijana, de naihormati ko lakkena, de naihormati ko bainena. Ya, ko engka tau mappakko, dia akan kembali kepadanya. Iya. Magai biasa nita anakna, "Oh, makkopi sipa'na mbokku he. Makkopi sipa'na indokku he." De naihormati ko anakna. Nah, itu akan tidak dihormati dalam rumahnya. Iya. Buat Nabitta makkeda, dia akan terhina di keluarga terdekatnya. Nah, makanya sininna tomatoa malebbiku, engka nengka siddi wettu, ri wettunna Pangulutta Umar. Nah, Pangulutta Umar kasi di tau, engka bali bolana maka tanre palla'na. Maka tanre palla'na riolo tau, palla'e salah satu tujuannya sarekkoammengngi de nita tau pasaliweng. Tetapi engka siddi sahabat tau makkenre'i makkoro palla'e, nita yokkoro ilalenna palla'e engka tau mabuk, minung inungeng mappewaju-waju. Iyaro to denre makkenre'e, loi mallaporo ko Pangulutta Umareng. Makkeda, "Eh, Pangulutta Umareng, engka naseng tau koro minung inungeng mappewaju-wajue. Tau sipato naseng iwere hukumang iyaro tauwe. Sipato riwere hukumang." Makkedai Pangulutta Umar, "Niga mitai?" Nakkeda, "Iya naseng, eh, Pangulutta Umar, makkenreka naseng mitai." Maka iko harus ihukum. Aga urusammu lao makkenre okoro mitai tauwe? Iya. Iko awak dihukum, degaga. Tujuanmu magi na makkenre mitai, oh, ternyata tu pale ibu sekalian, de nawedding disappa jana tauwe. Iya, de nawedding. Iya, de nawedding. Iya, engka tongeng apa aja tu tau, kana ceddi nangkalinga. De na masennang nyawana ya ko de nampannessai. Iya. De mancaji lasa tu, tania lasa, lasa hati. Iya, mancaji lasa. Itulah yang menghalangi hati kita ini menjadi bersih. suka mencari kesalahan-kesalahan orang lain. Iya. Sininna tama-tama malebbiku, terutama ini juga sudah dekat dengan tahun politik. Sudah dekat tahun politik. Siapapun yang ada di sini, kalau ada tim sukses, kanja paham. Kalau ada tim sukses, saya peringatkan kepada kita semua, makkada namo maniha maka ipojinna punggawata, maka kasih punggawata di mata kita sendiri, tapi usahakan aja najana balie carita. Aja najana tawi balie carita. Kessinna punggawata ipompo. Kanja'na punggawata ipompo. Iya. Kessinna. Nasaba magi uppanna najana mi balie ipompo, nasappara tokki balie jana punggawata. Nasaba magi iyaro punggawata tania malaika. Engka to jana. Iya, tania to kasiptar maneng itu ke punggawata, engka jana. Iya. Makanya saya peringatkan kepada semuanya yang tim sukses. Saya tidak berbicara keikhlasan dan keikhlasan. Keikhlasan tim sukses itu urusan manusia Puang Allah Ta'ala. Iya, yang pastinya itu. Uppanna-uppanna promosiang punggawata, sikira-kira ya ko meloki hidup rukun dan damai, aja najana tau yala deceng. Iya, aja najana, aja naisappa ajana te nappa yamporeng, tetapi iyaro melo yamporeng iyanaritu kessinna punggawata, kanja'na punggawata, pasti engka makessing itu, pasti engka kanja. Isubbu iyaro jana balie, naipompo kessinna punggawae. Nah, insya Allah makessing. Nah, sininna tama-tama malebbiku maneng rangnge silessureng sellekku engka hadir. Termasuk dalam keluarga kita sesungguhnya. Dalam keluarga kita itu sesungguhnya de nawedding kepo tai, Bu, di. De nawedding kepo. Iya, sappa-sappa, termasuk isappa ajana baine, isappa ajana lakkai. Pak, engka tongatto aja tu makkunrai. Wih, de nami paja sappa ajana lakkaina, tina paressa je, naparessa je HP-na, ganna ko. Aja na taparessai. Iya. Iyaro ada'na, Bu, di, aja na taparessa HP-na bapakna. Pakkotoro bapakna taparessa HP-na. Nasaba ukko tu kasi HP-na bainewe, ko HP-na lakkai, itu ada rahasia di situ. Ada rahasianya orang dengan orang tuanya, ada rahasianya orang dengan saudara-saudaranya, ada rahasianya sumpulolona yang lain. Tetapi itu harus berlandaskan kejujuran. Iya, jujur pi. Iya. Iya, meka itu di pasangan kita-kita yang memang toha, wedding memang hai paressa. Iya. Kalau kita jujur membina rumah tangga berlandaskan kejujuran, aja taparessa. Iya, engka kasi rahasia anakku tu yang tidak bisa dilihat. Iya. Sininna tama-tama malebbiku maneng anrengnge silessureng sellekku engka hadir. Jadi itu, takakellai kasi, aja naisappa ajana tau. Dena nawedding, aja na iro yala sara. Sappa ajana tau. Yala sara. Badari mi engka makkutana, magani je pero polisi aga ko mai. Tuli jana mi bawa tu nasappa ita. Lain urusanna iyaro. Iya, lain urusanna ero. Intel yang tugas negara memang tau jami memang dari nasappa atau mappake ro. Iya, itu tugas negara, itu beda urusan dengan kita. Iya, laingi. Budi, iya, yang jelasnya, tapahamu kapang raseng. Artinya, dengan kita sesama ta, itu aja na. Inaro bawang iya katanni, makkeda uppanna najana tau isappa, jata matutu situngenna isappa. Apalagi ko itingkat-tingkat kasi, Pak, matingkat-tingkat matutu. Pertama jolo isappa ajana tau, kemudian yang kedua iruntui, kemudian yang ketiga itarressi. Iya, icarita si, yang namanya menggunjing. Itu semua dilarang. Makkoro tahap-tahapna isappa, iruntu, digunjing. Itu semua dilarang oleh agama kita. Iya. Kalaupun kemudian kebetulan kita secara tidak sengaja mendengar atau melihat daripada aib orang lain, dena gaga caui. Liyasmut. Amma koni, iya, berdiam. Liyasmut. Ah, diam. Liyasmut. Marajing, Budi, marajing. Ah, marajing, tapi harus disampaikan, harus ipigau. Ya, ko de na rulle sisangi manyang-manyang atau ya. Iya, marajing. Tapi harus disampaikan, makkeda. Iya, karena kenapa sininna teman-teman lagi itu harus diam. Bahkan ri gurutta atau panrita riolo itu natungke-tungke, Bu, massidakka ku elei, massidakka ku elei, marillau ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Eh, Puang, tennapodo maniha aja gaga jana silessureng sellekku wita iya lalenna sessoewe." Ih, millau doang tau riolo sarekkuamma aja nita jana tu lalenna sessoe. Iya tau makkokko. Memi mitai. Sini tama-tama nabi ke. Iya, bar diparate, Bu, he. Tu melo dari Puang Allah Taala. Tu massidekka ko ile, sedekah subuh ga sedekah. Okko garo kuingi patame. Maka, Puang, tennapodo mani ha Puang aja na uwita ijana silessureng sellekku ilalang tassessoi. Iya. Karena sesungguhnya sininna tomatoa malebbiku, uppanna kita melihat aib orang lain, maka itu termasuk siksaan bagi kita. Sessa mi lao ri aleta. Itu nairasaka sessa tu. Uppanna nairita aibna tai, itu menjadi siksa bagi kita. Iyanaro ilo do tennapodo aja kasi nairita. Iya. Pada idi massahabaki situdangangi makke, uppanna nengka siddi tabbukka aibna, jani je tu dasi bawa lena. Iya. Termasuk kita doakan guru-guru kita, Puang, tennapodo mani adela wita ijana guru-guru yang telah mengajarkan kepada saya. Pa uppanna namompo aibna guru-guru atau ustaz-ustaz paccarama, seperti misalnya saya, muncul aib saya, dena gaga tau memang guru ko ya. Iya. Dena gaga tau melo maringkalinga. Kalau aib itu, jadi iyaro ilo doangang ibu-ibu sekalian. Puang, tennapodo mani kasi puajang pitanga jana silessureng selleng. Karena itu menjadi siksa bagi kita. Kalau kemudian kita melihat aib orang-orang di sekitar kita, tau laingnge, orang dekat kita, dena tu melo tudang sibawa, dena tu melo ma majelis taklim sibawa. Pura ka je pale mucarita ja biasa ya. Pura ka je pale mupakkoe ko ya. Kalau aib itu, jadi lo dari Puang Allah Taala, tennapodo mani ha, aja na uruntu'i jana silessureng selleng. Kalau itu tadi saya bilang, kemudian kalau kita menemukan langsung, usahakan liyasmut, diam. Aja na nai berreng. Iya, aja na nai cerita ko to, palette se ko te, mancaji si. Idi nasabari nalette, aib orang terbuka, dan juga secara tidak langsung aib juga kita nanti akan terbuka. Jadi itu, Budi, yang pertama adalah untuk menjaga hati kita supaya bersih, iyanaritu jangan suka mencari kesalahan-kesalahan orang lain. Iya, jangan suka mencari kesalahan orang-orang lain. Iya. Sininna tomatoa malebbiku maneng rengnge silessureng sellekku engkae hadir. Itu masalah hati. Kemudian masalah kedua adalah masalah amal. Amal-amal. Sikira-kira ibu-ibu sekalian, engka tellu bage-bagena, yeko melo ipakessingi amalatta. Yang pertama, engka amala ipigau, amala iya pada-pada toha napigau tau. Ya, di kebanyakan orang itu napigau maneng teh. Iya, pada-pada massempajangnge, mappuasae, massikkiri'e. Iya, tapigau maneng iyaro, mappuasae, massikkiri'e, magesanna, massalawa'e. Itu dilakukan oleh kebanyakan orang. Itu yang harus kita lakukan, massikkiri-sikkiri, ko masigi massikkiri-sikkiri, ko biasa engka wita ibu-ibu, yakko pura massempajang mangaribi, tuda-tuda cinampa narapi sissa, udah tu mengaji massikkiri-sikkiri toni. Iya, engka salah siddi sikkiri'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam di akhir hidupnya, di penghujung hidupnya, saya kira cocok ini untuk orang tuaku semua. Iamalkan. Makkeda Nabitta, sikkiri Nabitta, "Subhanaka Rabbana wa bihamdika, Allahumma ghafirli." Iyaro sikkiri'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. "Subhanaka Rabbana wa bihamdika, Allahumma ghafirli." Mattasabbe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kemudian mappoji-poji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kemudian millau addampa, millau toba Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sikkiri'na Nabitta di akhir hayatnya, sekira-kira 2 mpuleng iyaro, di akhir hayatnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkedai pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, yako purai massempajang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, na de nengka, na de narekko purai massempajang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, itu nabaca iya sikkiri'e. Ko purai massempajang. Subhanaka wa bihamdika, Allahumma ghafirli. Magi naisuroki mappakku ibu-ibu sekalian, terutama yang tamu-tamuku yang hadir pada hari ini. Ini sudah sekian banyak nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Mega ladde ni. Aga senna pattulunna Puang Allah Ta'ala lao ri idi je, mega ladde ni. Iya. Siaga ni umurutta makkukku, engkana kapang 60 na taung, engkana 50 taung, 40 taung, siaga ni umurutta ero, eganna ga pattulunna Puang Allah Ta'ala, eganna ga nikmatna Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng. Makanya ini perlu kita syukuri dengan jalan bertasbih dan mappuji-puji ri Puang Allah Ta'ala. Iya, subhanaka rabbana wa bihamdika. Iya. Allahumma ghafirli. Dan kemudian kenapa kita perlu bertaubat? Magi tu parellu millau dampa ri Puang Allah Ta'ala? Nasaba di antara nikmat-nikmat pattulunna Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng. Biasa ladde okkoro ri pallawangenna pattulunna Puang Allah Ta'ala, nomporiki dareke. Na iya Puang Allah Ta'ala cacca to maddarekewe. Iya. Biasa ladde okkoro ri pallawangenna pattulunna Puang Allah Ta'ala nikmat, nomporiki addareke. Iya. Kita mengeluh kepada Allah, "Ih, Puang, magi ji kasina metta ladde nappa engka ko Puangnge." Iya. Dareke maneng. "Eh, Puang, magi ji kasina, aga senna?" Banyak sekali. Nametta ladde nappa engka pappedalle ku Puangnge, magi. Inaro naisuroki, upana-upana kita diberikan kenikmatan seperti itu. Bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertaubat karena kita sering mengeluh daripada menunggu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sininna tau-tau malebbiku maneng enrengnge sallallahu engka hadir itu. Kemudian selanjutnya, selain berzikir, salat, amalan kebanyakan dikerjakan oleh orang lain. Kemudian yang kedua, amalan yang selanjutnya yang perlu kita lakukan adalah senantiasa, apa namanya, merenung. Iya. Bermuhasabah diri. Iya. Pamega-megaiwi merenung, Ibu-ibu sekalian. Iya, lebbi mi pikiri-pikiri kele naiya ko caritai tau. Lebbi mi ko idi, iya lewe irita he. Naiya ko tau laing irita he. Iyanaro yaseng, iya ko aleta irita yaseng introspeksi. Introspeksi. Iya ko tau laing irita, iyanaro istilahna ekstrospeksi. Iya ko tau laing ekstrospeksi, iya ko idi introspeksi. Lebih baik seperti itu, Ibu sekalian. Iya, perbanyak merenung itu. Detto makkeda agama aja idi aleta mo. Iya, keluargata, indo ambo'ta, iyanaro. Iya. Bagaimana hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah yang kita renungkan. Bagaimana selama ini ibadah kita, itulah yang kita renungkan. Apakah ini sudah cukup atau masih perlu ditambah-tambah atau bagaimana? Itulah yang kita renungkan. Bagaimana hubungan kita kepada keluarga, tomatoatta, yang kayak mau patuo, itu icellengi moga. Apakah kita berbakti, yang kayak mate, itu diillau dongeng moga. Iya, tuli ngarrang moga tomatoatta. Isiarai moga ki burukna. Jaka macica misi tau. Makanya sininna tama-tama labbiku he. Ini. Kemudian selanjutnya, keluargata he. Yang kayak mau palakkenna he. Udah kagak. Ibu-ibu yang kayak mau palakkenna, introspeksi bagaimana hubungan kita selama ini kepada suami. Iya, mega tu. Iya, mega tu ibu-ibu tapi ditugakku he. Ya kalau mappangajian, oh, senyum kiri kanan, senyum kiri kanan. Iya, micau cabberu ko tai maka kanja ko. Talisu lao bola, ti macai mi bakko lakkenna. Laingngi okko lise ri wampola, laingngi okko ri lampola. Iya mana ro melo ipikkiri, maka ji makkoka. Maneng ka ji makkoka. Iya, termasuk laki-laki itu ya pokoknya kantor, wih, ini mana ji micawa tau. Maka kessing, lisu yokko bola, weh, ti macai mana bawang ko indo anak, ti macai bangun ko anak-anak. Ti majjamurung mi ba. Jadi itu semua dosa-dosa yang tidak kita sadari. Iya. Makasih ya, ko makanjaki saliweng tu makanja matu pilalo bola. Jadi sininna tama-tama labbiku maneng enrengnge sallallahu engka hadir itu. Termasuk kepada anak-anak kita sesungguhnya. Apapun, tenro-tenro meta passikola anak, tenro-tenro. Mau dia sekolah dokter, mau meloki pancaji dokter, meloki pancaji polisi, meloki pancaji aga. Yang jelasnya, engka cedde paddissengeng agama nisseng. Agi-agi melo najama ko. Yang penting jama-jama tujungui, yang penting engka cedde paddissengeng agama nisseng kasi, nangka palla-pallana, engka pallawa-lawana ri tujunna appangko kemajae. Iya. Yang penting ka paddissengeng agama, kasi paha ko polisi, napala dua juz. Makassi paha ko dottoro, napala tellu juz. Makassi paha ko kanja paha. Iya. Jadi, sininna tama-tama labbiku itu. Perlu mana pikiriki ro, magaro selama ini ya, anakku magaro, anu anakku. Jadi, iyanaro tapikkiriki aja na tau laing, tenang, tenangnya wae, tenang atie. Iya, tenang. Iya. Sininna tama-tama labbiku maneng enrengnge sallallahu engka hadir. Itu, apa namanya? Muhasabah. Introspeksi. Kemudian selanjutnya, amalan selanjutnya adalah aja nasalaiki parellau doang. Aja nasalaiki parellau doang. Ini doa tanda-tanda bahwa kita itu adalah hamba. Ataki pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya, uppanna engka tau na de namelo millau doang, itu salah satu bukti adalah orang yang penuh dengan kesombongan. Iya, dia sombong. Ada kesombongan dalam dirinya. Iya, apa kutuli tu merillau doang mo ko Puang Allah Ta'ala, itu membuktikan bahwa kita itu butuh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa namanya? Parelluki Puang Allah Ta'ala, menandakan bahwa kita adalah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, marillau doang ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo Puang Allah Ta'ala mengabulkan segala doa-doa kita. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala katakan, "Ud'uni astajib lakum." Arillau dokko lao riya. Wekko. Arillau dokko. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan itu doa itu adalah senjata bagi orang-orang yang beriman. Nah, jadi aja bu nasalaiki parillau doang, illau doang matarru mokki ri Puang Allah Ta'ala. Parellu mitu ipahang, biasa kamaki marillau doang, na de namelo terkabul-kabul lettu makkokkoe paressa-ressa alewe. Iya. Paressa-ressa si alewe kuma. Uppanna tu marillau doang, na tu marillau doang, na de namelo terkabul. Lettu makkokkoe paressa-ressa si atie, atie mo tu napolai. Jangan sampai karena doa-doa kita itu dihalangi oleh kesombongan dalam hati kita, dihalangi oleh kedengkian dalam hati kita, dihalangi oleh iri hati dalam diri kita. Iya, ina tu biasa, ina renang akan Nabi kita itu, parillau doangnge senjata bagi orang-orang beriman. Tetapi ya ko engka tau mempunyai kedengkian, iri hati, kesombongan dalam hatinya, itu bisa membuat macet senjatanya. Iya, de nairulle pake senjata. Apapun doa kita, sebagus apapun cara kita berdoa, kalau masih ada kesombongan, kedengkian, iri hati dalam diri kita, wih, itu menjadi penghalang terkabulkannya doa. Iya. Makanya, tabukkai ero, Bu. Usahakan tabukkai ero, toperasiwi. De mina cocok ibalo ke rumah. Iya, de mina cocok ibalo ke rumah sakit na operasi, Pak, tania lasa kor, lasa ati. Iya, tania. Iya, apa ke caranya Ibu Rai, Bu? Iya. Inilah yang paling berat. Inilah yang paling berat. Mengobati penyakit kesombongan, kedengkian, dan iri hati, inilah yang paling berat. Tapi meskipun berat, harus upedangi. Tetap upedangi. Ya, ko de tulle sisengi tamanya-manya toni, ha. Iya. Ko de tulle sisengi tamanya-manya toni, yang penting puraki upodang, idi mani matu mitai makkada, "Oh, makkotongeng rupa iya ko ipigau." Inilah yang paling berat. Tetapi harus saya jelaskan sini, nah, teman-teman lebih. Bagaimana cara mengobatinya sarekkuammengngi penyakit iri hati, kedengkian, dan kebencian ini hilang daripada hati kita. Melo muki, Bu? Iya. Melo muki ga? Caranya adalah mendoakan yang baik-baik kepada orang yang sudah membenci kita, mendoakan yang baik-baik kepada orang yang kurang ajar kepada kita, mendoakan yang baik-baik kepada orang yang zalim kepada kita. Wih, gampang ipau, Bu, di. Gampang ipau cianya, wah. Tetapi harus saya sampaikan. Iya, kita harus belajar. Doakan yang baik-baik kepada orang yang iri kepada kita atau orang yang tau yonri masiri ati, tau ega masiri ati, diga masiri ati, iya, lo doangengngi. Iya, lega iya tu penyakit siri ati. Iya. Pada-pada ki mabbalu, maroa balu-balu na tau idi de na maroa balu-balu ta. Ilo dong, Puang, tennapodo peni maroa balu-balu na bali bola e. Merajji, Ustaz, nih. Merajji. Iya. Iya. Ilo dotti balu-balu ta, ilo dotti balu-balu na supaya penne maro. Tapi sekali lagi saya katakan marejjing, tapi harus sampai. Ada orang yang sudah menzalimi kita. Pura kininra dita tauwe, metta ladde nappa napalisu, naparelluni meppake. Iyo, mbo. Matu koni massumpajang tengnga benni ka willau dongakko. Illau dongeng puraki massumpajang tahajud, tiro, po, tapi inre kasi dale na yanu. Debari engka to nawajareng inrakku, inrenna. Illau dongeng itu. Orang yang zalim kepada kita. Kemappakereng-kereng lao ri idi. Orang yang kurang ajar kepada kita, ilo, po, tennapodo mani kasi. Were dalle mega, tennapodo mani kasi. Nah, doakan yang baik-baik. Iya. Aga nasanre gurutta, iya ko tau laingnge ilo doang makessing, itu secara tidak langsung lantang pemang ilo ro idi, itu parillau doangetta. Iyanatu nakkada pasanna tomatoatta, iya ko yelorangi tauwe maja, idi jolo duppai jana. Ko yelorangi tauwe madeceng, idi jolo yuppai decenna. Iya ko de tamatappa, coba mi. Ya ko engka tau maja lao ridi, dendam kepada kita, zalim kepada kita, kurang ajar kepada kita, tilodongemmu. Iya. Engka gi tau siri ati nasaba menre dalle'na, masiri ati kita lo idi nasaba idi menre dalle'ta, tilodongeng na menre dalle'na, insya Allah idi jolo yolo menre dalle'ta. Nah, iyanaro biasa ko elorengngi tau makessing, idi yolo duppai kessing. Iya. Sininna tama-tama lebih kumana rengi sila sasallakung ke hadir. Sekira-kira itu amalan-amalan jangan terpisahkan daripada kita. Yang pertama denre, amalan seperti yang dilakukan oleh kebanyakan orang, kita sudah tahu yang wajib, yang sunnah, yang apa dan sebagainya. Kemudian yang kedua, amalan, aga senna, bermuhasabah diri, mappikkiri-pikkiri ale, introspeksi diri. Kemudian yang ketiga adalah memperbanyak doa. Purai denre ilodongeng tauwe mappakkoro, mapaccing atitta, itu sudah tidak ada penghalang bagi kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilodongeng iyaro tapuji-puji, ilodongeng iyaro tacinna-cinna, makkeda, "Puakko, cinna puakko." De nagaga kesombongan, de nagaga iri hati, de nagaga dengkian, de nagaga kebencian, tapangoloni ri Puang Allah Ta'ala. Iya, Budi. Iya, sininna tama-tama lebih kumana rangi sasallakku engke hadir. Sikira-kira inaro kapala ada siparingerrang lao ri pada idi maneng, tana podo ina pabbarakka Puang Allah Ta'ala, lao ri pada idi maneng, narekko engka dadaku tappa sala taddampengi marajaka, nasaba degaga wakkattai saliwenna deceng. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu tawalla salihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.